Na momento cu Ecotec ta procesa 30% di sushi na Aruba via reciclahe, a bira evidente cu procesonan pa gasificacion di e residual cu ta sali di e proceso por sirbi WEB pa produci 1.2 megawatt di coriente. Esaki lo ta un prome fase di un proyecto di Waste to Energy. E empresa di energia ta cla pa e fasenan di e proyecto aki ora na november tuma e prome volumen di gas pa usa esaki na lugar di fuel oil. E combustibel aki ta keda uno caro pa e proceduranan den WEB. Wèl p'esei lo adaptá un boiler pa por kima gas na lugar di azeta. Esaki ta un promé paso importante pa den futuro gasifiká tur sushi ku Aruba ta produsí. Jose Veron ta ehekutivo di web ku ta dirigí e proyekto aki. Pasando riba e karetera na altura di Ecotec direkshon pa web, lo bin ripará ku ya no ta únikamente e karetera ta konektá e dos plantanan aki. Ta kreando e infrastruktura pa akomodá un sistema di tuberia di seis duim ku lo transportá gas for di e planta di prosesá sushi pa e planta di produkshon di awa i koriente. Web awor ta prepará pa otro paso importante den nan filosofia di uso di energia alternativo. E ta pas den nos strategia ku nos tin ku nos ke kita mas i mas di fuel oil i esaki ta un di e komponentenan ku ta yuda den e e geheel grandi, si. Ingeniero Joseph Everon ta project manager di e proyekto di uso di biogas ku lo bini di Ecotec algun shen meter mas pabou. Na Ecotec lo hasi diferente modifikashon n'e plantanan pa por produsí biogas. Na promé lugá lo kombertí e residual ku ta resultá di e separashon di sushi den un tipo di kombustibel. Posteriormente lo gasifiká e kombustibel aki i ta komprimié i ta transportá esaki pa web. Banda di pafó ya kaba nan ta mas o ménos na 75% di e liña. Dus e trabounan ta bayendo hopi lihé pafó i na momento ku pafó kaba e trabounan ta sigui den tereno di web mes pasobra einan nos tin e conversion di e boiler. Un di e boilernan nos ta konvertí pa kaba pa kore riba e gas i tambe un motor nobo ku nos ta bin kuné ku ta kore riba e tipo di gas aki. Esei nos ta yama e promé fase di e proyekto aki i den futuro lo bai tin di dos fase. Kaminda di nos banda komo web nos por eigenlijk hasi uso di 100% di tur waste ku tin na Aruba na via di un proseso di gasifiká nos por tuma e gas ei pa nos operashon diariamente. E filosofia tras di e proyekto ta pa lòs mas posibel di e dependensia riba fuel oil pa produsí energia i den e esfuerso aki ta kuminsá probechá di fuentenan alternativo di energia manera ta biogas. E proyekto ta proyektá pa aproksimadamente shete pa ocho luna. Promé parti nos ta bai tene kla di e tuberia, nos ta bai tene kla na kuminsamentu di sèptèmber pa e motor bin aden. E motor mes ta yega na fin di sèptèmber. Ku òktober nos tin e commissioning i nos ta verwagt pa tin tur kos ta drei na novèmber. I despues nos ta sigui ku e di dos fase di e boiler. Ku lo bai ta operashonal yanüari di próksimo aña. Dus e proyekto ta kanando ku un tèmpo basta lihé i nos tin bon koperashon di diferente partidonan, tambe instansianan di gobièrnu manera DTI, DOW i diferente instansianan ku ta dunando nan soport tremendamente i mi ta bisa ku koperashon di tur hende e ta kanando smooth. Web ta pone sierto rekisito pa kimamentu di gas komo kombustibel remplasando fuel oil. Den e agreement ku nos tin, dus tin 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 puntonan ku samplesnan ta wòrdu tumá, analisanan ta wòrdu tumá zowel online, online ke men den operashon mes, i tambe samplenan ta tum'é manualmente ku ta kontrolá i e gas tin ku kumpli ku sierto spesifikashonnan pa nos por tum'é. I si e gas no ta den e spesifikashon, e ta bai un sistema ku nos ta yama un flaring system ku e gas ta wòrdu kima te ora e ta den e range bèk di nos spesifikashonnan. Pero nos mester mira e kuadro mas amplio i total tras di e proyekto aki. E ta kumpli ku dos propósito importante. Na promé instante, e proseso pa yega na gas ta yuda eliminá kresementu di e depósito residual riba e landfill na Parkietenbos. Entre mas sushi por gasifiká, ménos sushi Aruba lo ta. Di otro banda, hustamente gasifikashon di sushi pa produsí biogas lo sirbi web pa kita di e dependensia di petroleo, ku tin su konsekuensianan tambe riba nos medio ambiente. Web nos ta yam'é e promé fase, e tuberia si nos tine ya kaba kla ku e por tuma 100% di tur e waste ku por wòrdu gasifiká na Aruba, ya nos ta ready p'esei, pero. Prome fase ta cu e partner cu nos tin cu nos ta bay purchase e gas for dje, ta prome fase y ohala den futuro nos por bin di dos fase pa eigenlijk yuda e problema di sushi cu nos tin na Aruba, vooral e waste di cas cu tin awor aki. Giovanni Muller, Noticia Anochi. Señor Everon a confirma cu paralelo na e proyecto tecnico aki ta canando un otro proyecto di entrenamento di personal pa atende cu e planta y proceso nobo y na mantenimento.